Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Татьяна Раевская пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӑҫал 300 ытла пин гектар ҫинче ҫураки иртмелле. Ҫӗр ӗҫченӗсем вӑрлӑх хатӗрлес енӗпе тимлеҫҫӗ. Ҫӑкӑр хакӗ мӗнле пуласси тӳрремӗнех тырӑ хакӗнчен килет. Республика ертӳлӗхӗ ку ыйтӑва ҫирӗп сӑнаса тӑрать. Вӑхӑта перекетлекен, сывлӑха ҫирӗплетекен поликлиника. Ҫӗнӗ проектпа ӗҫлекен сыватмӑшсенчи улшӑнусене тухтӑрсем кӑна мар, сипленме килекенсем те ырлаҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне пирӗн республикӑра ал ҫичӗ ҫӑкӑр завочӗ ӗҫлет. Унсӑр пуҫне 80 ытла пӗчӗк пекарня. Мӗнлерех лару-тӑру хуҫаланать-ха ҫӑкӑр пӗҫерес ӗҫре? Ҫак ыйтусене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти ҫӑкӑр заводӗнче хускатрӗ. Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗ республикӑри чи аслӑ предприятисенчен пӗри. Паян кунта 300 ытла тӗслӗ ҫӑкӑр-булка пылак ҫимӗҫ пӗҫереҫҫӗ. Ӑна вара хамӑр тӑрӑхра ҫеҫ мар, ытти регионсенче те ырласа йышӑнаҫҫӗ. Ассортимент йышне те ҫулсерен ҫӗнетсе тӑраҫҫӗ. Сывлӑх. Кунта ӗнтӗ тем те пур. Кунта тоже хӑмла та пур, изюм та пур. Михаил Игнатьев мӗн пуррине пӑхса ҫаврӑннӑ май ытларах хӑй хура ҫӑкӑр юратнине пӗлтерет. Заводра вара пӗлтӗр 14 пин тонна тавар тирпейлесе кӑларнӑ. Вӗсен пӗтӗмӗшле калӑпӑшӗ 600 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Ҫӗнӗ йышши хатӗрсемпе тивӗҫтерниех кунне 40 тонна продукци кӑларма май парать. Паянхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри ҫӑкӑр хакӗ. Вӑл миҫе тенке кайса ларасси тӳрремӗнех тырпа тивӗҫтерекенсенчен килет. Паянхи кун ӗнтӗ ҫак магазинта полкӑсем ҫинче ҫӑкӑр хакӗ ӳссе ан кайтӑр тесе кунта вӗт пирӗн хлебозаводсем ҫӑкӑр мӗнле хакпа сутнинчен килет, а хлебозаводсен ҫӑкӑр хакӗ вӗсем мӗнле хакпа ҫӑнӑх илнинчен килет. Ҫавӑнпа паянхи кун Михаил Васильевич Игнатьев йышӑнӑвӗпе, ун хушӑвӗпе те пӗр ӗнтӗ ҫак хаксем хӑпарса ан кайччӑр тесен пирӗн республика хыснирен Чӑвашхлебопродукт илнӗ кредитсен проценчӗсене субсидировать тума тепӗр ӗнтӗ каялла тавӑрса памашкӑн вӗсем паянхи кун 9,5 процент ҫулталӑкне илӗҫ пулсан кредитсем вӗсене 5 процентне патшалӑх каялла тавӑрса парать. Ҫӑкӑр пӗҫермелли пӗр килограмм тӗш тырӑ паянхи кун 13 тенкӗ те 50 пус тӑрать. Пӗлтӗр вара ҫак вӑхӑтра 8-9 тенкӗ тӑнӑ. Ҫавӑнпа та хаксем ҫӳлелле кармашаҫҫӗ. Анчах та правительство ку ыйтӑва куҫран вӗҫертмест, ҫирӗп сӑнаса тӑрать. Хӗвел ҫӳлерех хӑпарма пуҫласан ҫӗр ӗҫченӗ ҫуракине тухма хатӗрленет. Хатӗр-хӗтӗр юсавлӑ, кӗрхисен шӑтаслӑхӗ мӗнле шайра? Ҫак тата ҫӗр ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ ытти ыйтӑва республика ертӳлӗхӗ те куҫран вӗҫертмест. Ҫӗр ӗҫченӗн паян алӑ усса ларма вӑхӑт ҫук. Хуҫалӑхсенче ҫине тӑрсах вӑрлӑх хатӗрлеҫҫӗ. Хальлӗхе тӗрӗсленӗ ылтӑн пӗрчӗсен 77 проценчӗ кондициллӗ. Пӗлтӗр ку вӑхӑтра акма юрӑхлӑ вӑрлӑх 60% ҫеҫ пулнӑ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫураки хуҫалӑхсенче 300 ытла пин гектар ҫинче иртмелле. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культура, выльӑх апачӗ, пахча ҫимӗҫ акмалла, ҫӗрулми лартмалла. Ҫӗр ӗҫне пӗр пуҫӑнсан пурне те вӑхӑтра тумалла. Паянхи куна ял хуҫалӑх пӗрлешӗвӗсемпе фермер хуҫалӑхӗсенче сутлӑхра 6000 тонна пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культура пур. Вӗсенчен ҫурри ытла элитӑллӑ вӑрлӑх. Кӗркунне 102 000 ытла гектар ҫинче тӗш тырӑ акса хӑварнӑ. Россельхозцентр пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, кӗрхисен 64 проценчӗ лайӑх хӗл каҫать. Вунӑ проценчӗн шӑтаслӑхӗ вӑтам. Ҫавна май республика ертӳлӗхӗ пӗр хуҫалӑхра та саппас вӑрлӑх тытмаллине палӑртать. Кӗрхисем шӑтман вырӑнта ҫурхисене акма хатӗр пулмалла. Ҫӗре пулӑхлатни пысӑк тухӑҫ илме май парать. Ҫакна тӗпе хурса хуҫалӑхсем паян минераллӑ им-ҫам хатӗрлеҫҫӗ. Пур ӗҫе пурнӑҫлама 20 пин тонна кирлӗ. Хальлӗхе хуҫалӑхсенче ӑна 22% ҫеҫ хатӗрленӗ. Пӗлтӗр ҫак кун тӗлне 20% им-ҫам ҫеҫ туяннӑ пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. 2019-мӗш 24-мӗш ҫулсенче предприятисене корпоративлӑ программӑсемпе ӗҫлеме федераци хыснинчен 361 миллиард тенкӗлӗх патшалӑх пулӑшӑвӗ пама пӑхса хӑварнӑ. Кун пирки Раҫҫей правительствин председателӗн ҫумӗ Дмитрий Козак регион ертӳҫисемпе видеоканашлу ирттернӗ май пӗлтерчӗ. Канашлура Дмитрий Козак Раҫҫейри промышленность предприятийӗсен таварӗсене хамӑр тӑрӑхра кӑна мар, ют ҫӗршыва сутма та юрӑхлӑ тирпейлесе кӑлармаллине, пахалӑх енчен тӗнче шайӗнче пулмаллине каларӗ. Ҫак ыйтусене татса пама федераци хыснинчен 2019-мӗш 24-мӗш ҫулсенче пӗтӗмпе 422 миллиард тенкӗ уйӑрӗҫ. Вӑл шутран корпоративлӑ программӑсемпе ӗҫлеме 361 миллиард тенкӗ тӑкаклӗҫ. Патшалӑх тӗревӗ инвестици программисемпе ӗҫлеме пысӑк технологисене пурнӑҫа кӗртме май парӗ. Раҫҫей Правительствин председателӗн ҫумӗ Дмитрий Козак регион ертӳҫине промышленность предприятисен ӗҫ хӑватне ӳстермеллине, ҫынсене ӗҫлеме майсем туса памаллине каларӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи халӑх пуҫарӑвӗпе ӗҫлекен программа пирки калакан хушу кӑларни ял сӑн-сӑпатне улӑштарма май парать. Нумай районта ҫак ҫӗнӗлӗхе ӑнӑҫлӑ пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Республикӑра кӑҫал та ку енӗпе тимлӗҫ. Ҫак кунсенче Чӑваш Ен ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче 457 проектпа ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ. Такӑр ҫул е ача-пӑча лапамӗ. Шкул ҫулне ҫитменнисем валли ушкӑн е урамсенчи ҫутӑ. Ялта мӗн кирлине халӑх хӑй татса парать. Такӑр ҫулшӑн ял ҫынни тем пек савӑнать. Ку енпе 151 проект пурнӑҫа кӗртмелле. Культура тытӑмне вӑйлатассипе 28 вырӑнта тимлӗҫ. Пӗчӗккисен ыйтӑвне те мала кӑлараҫҫӗ ҫитӗннисем. Кӑҫал тата 34 ялта ача-пӑчана выляма ҫӗнӗ лапам пулмалла. Уявсем вӑхӑтӗнче канмалли вырӑнсем хатӗрлеме 31 ялта палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне ял ҫыннине ҫӑвасене йӗркене кӗртесси те шухӑшлаттарать. Ку ыйтупа 53 вырӑнта ӗҫлӗҫ. Пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче республикӑра ҫине тӑрса хытӑ каяша халӑхран илсе тухассипе тимлеме пуҫларӗҫ. Кӑҫал пурнӑҫламалли 457 проектран 160-шӗ коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗпе ҫыхӑннӑ пулсан, вӗсенчен 98-шӗ шӑпах хытӑ каяша турттарассине йӗркене кӗртесси пирки. Ку ыйтӑва уҫӑмлатсан пин ытла вырӑнта контейнер лапамӗ пулмалла. Ял ҫыннин, районпа республика нухрачӗ. Пур проекта та ҫак укҫапа пурнӑҫлаҫҫӗ. Чӑваш Ен хыснинче ку ӗҫсем валли 209 миллион тенкӗ ытла хывса хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Виҫӗм ҫул республикӑра ҫӗнӗ поликлиника проект ӗҫлеме пуҫларӗ. Ӑна сывалма килекене тулли те паха медицина пулӑшӑвӗ парас тӗллевпе йӗркеленӗ. Ҫӗнӗлле ӗҫлекен сыватмӑшсен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ку уйӑхран Шупашкарти Ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗнче пурӑнакансем те ырлӑха хӑйсем ҫинче туйса илӗҫ. Сывату ҫурчӗсенче черет пулмалла мар. Тухтӑр патне канлӗ кӗрсе тухма пултӑр. Пулӑшу ыйтма килекенӗн тата ӑна параканӑн вӑхӑтне перекетлемелле. Ҫӗнӗ поликлиника проект шӑпах ҫак тӗллевлӗ. Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу сыватмӑшӗн Ҫурҫӗр поликлиникинче те малашне ҫапла пулӗ. 30 ҫул каялла хута кайнӑ ҫурт таврари 80 пин ҫынна пӑхса тӑрать. Кунне пирӗн патне 4000 ҫын килет. Вӗсенчен 2000 врач патне сипленме ҫӳреҫҫӗ. Тепӗр 2000 тӗрлӗрен анализсем пама килеҫҫӗ, обследованисем тума килеҫҫӗ. Килекен халӑха йышӑнмалли пысӑк пӳлӗме ҫӗнетме республика хыснинче 2 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Ҫак ҫӗнӗлӗх Чӑваш Ене 2017 ҫулта ҫитнӗ. 2017 ҫулта пирӗн Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев пире каларӗ, ку енӗпе ӗҫлеме вӑл регионта пулнӑ, курнӑ бережливое производство Министерство здравоохранения пирӗн Россия Федерацийӗн ку енӗпе ӗҫле пуҫланине 2017 ҫултанпа республика бюджетӗнчен укҫа пара пере пуҫларӗҫ. А 18 ҫултанпа уже Россия министерствин программине эпир кӗрсе вот майпен-майпен поликлиникӑсене планпа кӗртсе утса пыратпӑр. Поликлиникӑна кӗмелли алӑксем сарлака, уҫӑ регистратура, хӑш тухтӑр мӗнле пӳлӗмре ларнине кӑтартакан пӗлтерӳ хӑми, талон илсе кӗтсе лармалли вырӑнсем. Пулӑшу ыйтма килекен хӑйне хӑтлӑ туйтӑр тесе тӑрӑшнӑ кунта. Паян ку проект республикӑри 18 сывату ҫуртӗнче пурнӑҫа кӗрет. Паянхи кун пирӗн бережливый производствӑпа 18 поликлиника ӗҫлеҫҫӗ, тӑххӑрӗ ачасем валли, тӑххӑрӗ аслисем валли. Кӑҫалтан эпир бережливый производствӑна тепӗр 4 поликлиника хушрӑмӑр. Майпен-майпен пурне те эпир малтан поликлиникӑсене, кайран стационарнӑйсене бережливый производствӑна кӗртсе пыратпӑр. Районсенче тоже ӗҫлет. Кӑҫал эпир калама пултаратпӑр, вот Цивильский районӗнче поликлиникине турӑмӑр полностью, 4 этажӗпе. Ҫӗнӗ поликлиника проектпа ӗҫлекен сыватмӑшсенчи улшӑнусене тухтӑрсем кӑна мар, сипленме килекенсем те ырлаҫҫӗ. Ҫакӑ ҫӗнетсе уҫнӑ поликлиника питӗ илемлӗ, хӑтлӑ. Пациентсемпе ӗҫлекенсемшӗн питӗ меллӗ. Ҫӗнетнӗ регистратурӑра сусӑр ҫынсем коляскӑпа килекенсем валли ҫырӑнма уйрӑм вырӑн тунӑ, уйрӑм кантӑк тунӑ. Уҫӑ регистратура вӗсене кӑшт меллӗрех пулма, коляска пырса чарӑнма вырӑнӗ лутрарах тунӑ ыттисенчен. Сусӑррисен ыйтӑвне шута илни те вырӑнлӑ. Пырса кӗрсенех куҫ япӑх куракансем валли Брайль шрифчӗпе пӗлтерӳ хӑми вырнаҫтарнӑ. Утайманнисене пӗрремӗш хутрах тухтӑр йышӑнать. Картлашка тӑрӑх анса хӑпарма май паракан кӳме хальлӗхе республикӑри нихӑш сыватмӑшра та ҫук. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Травматологипе ортопеди тата эндопротезировани центрне хута янӑранпа 10 ҫул ҫитрӗ. Ӗҫӗ-хӗлпе Раҫҫейре пысӑк сум ҫӗнсе илнӗ сыватмӑш ӗҫченӗсем ҫак ятпа саламсем йышӑнчӗҫ. Ҫил арманла ҫаврӑнса ура хуҫса ташлама ҫирӗп сывлӑх пулмалла. Тӗрӗс-тӗкел пулнӑ чухне ку йывӑр мар. Асат хуҫса антарсан, амак пырса ҫыпӑнсан шур халатлисем ҫӑласса шанмалли кӑна юлать. Ачасем, например, церебральный параличпа килеҫҫӗ. Вӗсене вот самый-самый ӗнтӗ вӗсене шеллес килет питӗ. Вот. Аслисем ытларах ӗнтӗ артроз, артрит чирӗсем вӗсем шӑмӑсене разрушать туса пыраҫҫӗ. Камӑн ҫул ҫинче авари хыҫҫӑн сусӑрланса юлать. Пирӗн пата Тутарстанран, Мари Элтан, Ставропольтен, Башкиринчен тата ытти юнашар регионсенчен те килеҫҫӗ. Эпир вӗсене пурне те пулӑшма тӑрӑшатпӑр. «Сывлӑх» ятлӑ наци проекчӗпе хута янӑ сиплев ҫуртӗнче кунне 30-а яхӑн операци туса ирттереҫҫӗ. 10 ҫул каяллах Николай Николаева шанса панӑ сыватмӑшра ҫулталӑкне 5-6 пине яхӑн ҫынна сиплеме тӗллев лартнӑ. Кун валли паянхи кун таппипе ӗҫлекен хатӗрсене те вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ кӳршӗ тӑрӑхсенчен пуҫласа Кавказ, Ҫӗпӗр, Инҫет Тухӑҫ таврашӗнчен килекенсем те пур. Питӗрти Роман Вреден ячӗллӗ ӑслӑлӑхпа тӗпчев институчӗн профессорӗнчен Рашид Тахиловран вӗренсе юлнӑ вырӑнти тухтӑрсем хӑйсен ӗҫне малалла та чыслӑн пурнӑҫласа пыма шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Пуш уйӑхӗн 12-мӗшӗнче айӑплава пурнӑҫлакан тытӑмра тӑрӑшакансем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Республикӑри юсанмалли учрежденисем ҫак куна чылай малалларах хатӗрленме пуҫланӑ. Тытӑм 140 ҫул тултарнӑ май уява хӑйне евӗр ирттерме шутланӑ. Чӑваш наци музейӗнче, сӑмахран, пысӑк тимлӗх лапамӗ ятпа курав йӗркеленӗ. Килен-каяна мӗнпе илӗртме пултарать вӑл? Ҫакна манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова аван пӗлет. Хальхи вӑхӑтра пирӗн республикӑра 9 юсанмалли колони тата 2 изолятор пур. Ҫӗрпӳри колони сипленмелли шутланать. Унта эрех-сӑрапа тата наркотикпа айкашакансем пурӑнаҫҫӗ. Кашнин хӑйӗн шӑпи. Тӗрлӗ преступленишӗн явап тытаҫҫӗ вӗсем. Сипленнӗ вӑхӑтрах тем тума та ӗлкӗреҫҫӗ. Колонире пурӑнакансен кӗрӗк арки йӑваласа ларма вӑхӑт ҫук. Пӗрисем йывӑҫпа ӗҫлеҫҫӗ пулсан, теприсем металпа, виҫҫӗмӗшсем вара тумтир ҫӗлеҫҫӗ. Йӗплӗ карта хыҫӗнче мӗн пулса иртнине кӑтартса парас тесе курава йӗркеленӗ те айӑплава пурнӑҫлакан тытӑмра тӑрӑшакансем. Сусӑррисемсӗр пуҫне пурте ӗҫлеме тивӗҫ колонире. Куншӑн вӗсене шалу та тӳлеҫҫӗ. Колонинче ларакансем производствӑра ӗҫлеҫҫӗ. Тӗрлӗрен продукци хатӗрлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӗсен вӑхӑт пур пулсассӑн тӗрлӗрен япаласем ӑсталаҫҫӗ. Куравра айӑплава пурнӑҫлакан тытӑм историйӗпе, ҫавӑн пекех унта пурӑнакансен пурнӑҫ условийӗсемпе те паллашма май пур. Судпа айӑпланнисем вӑхӑт ҫитсен ирӗке тухӗҫ. Пӗр енчен вӗсене хӗрхенес те килет, анчах ҫав шӑпана вӗсем хӑйсем суйланӑ. Пирӗн вара ҫак йыш йӗркеленсе тухас, пархатарлӑ тӗллевсемпе кӑна пурӑнас кӑмӑллине шанмалли ҫеҫ юлать. Пирӗн куравра интереслӗ витрина пур. Кунта кӑткӑс экспонатсене эпир вырнаҫтартӑмӑр. Кунта сотовый телефонсем, пӗчӗк сотовый телефонсем е сехет, ал сехечӗ, унта телефонпа видеокамера вырнаҫтарнӑ. Колонинче ҫынсем, паллах та, вӗсем ҫакӑн пек япаласене шутласа кӑларма питӗ талантлӑ тесе калама пулать. Паллах, вӗсем те пирӗн куравҫӑсене, ҫак япаласем те пирӗн куравҫӑсене интереслӗ пулӗҫ. Пысӑк тимлӗх лапамӗ ятпа уҫӑлнӑ курав пуш уйӑхӗн 13-мӗшӗччен ӗҫлет. Кӑмӑл тӑвакансене тӳлевсӗрех йышӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Павел Иритков. Чӑваш наци конгресӗн культура комитечӗ пуҫарнӑ аваллӑха упраса малашлӑха ӗненсе проект ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Унпа килӗшӳллӗн конгресс хастарӗсем Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Мӑн Этменти пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулта пысӑк мероприяти йӗркелерӗҫ. Ку пӗтӗм Чутай тӑрӑхӗшӗн анлӑ та пӗлтерӗшлӗ чӑваш уявӗ пулса тӑчӗ. Ыркӑнасем, сире кӗтсе лара-тӑра эпир пӗлмен. Ҫак ҫӑкӑра хисеплесе ас тивсемӗр чӗререн. Хисеп туса килнӗрен чунтан тав тӑвас сире. Час-час пӗрле пухӑнар, ялан ҫапла савӑнар. Чӑваш наци конгресӗн культура комитечӗ пуҫарнӑ «Аваллӑха упраса малашлӑха ӗненсе» проект ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Проектпа килӗшӳллӗн конгресс хастарӗсем Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Мӑн Этменти пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулта пысӑк мероприяти йӗркелерӗҫ. Ку пӗтӗм Чутай тӑрӑхӗшӗн анлӑ та пӗлтерӗшлӗ чӑвашлӑх уявӗ пулса тӑчӗ. Мӑн Этмен шкулӗ кӑна мар, пӗтӗм ял халӑхӗ чӑваш культурин уявне тӗплӗн хатӗрленнӗ. Шкулта пӗтӗм кӗтесре тенӗ пекех чӑваш тӗррин, ӗлӗкхи кил таврашӗнчи япаласен, чӑваш апат-ҫимӗҫӗн куравӗ тирпейленнӗ. Хӑнасене малтанах шкулпа паллаштарчӗҫ, куравсене кунти музея кӑтартрӗҫ. Пирӗн шкула пуҫарса яраканӗ Кокель Григорий Афанасьевич. Вӑл пачӑшкӑ священник пулнӑ, вӑл тӑрӑшнипе школа уҫнӑ. Вара унтанпа, паллах, питӗ нумай учительсем пирӗн тӑрӑшса ӗҫленӗ. Ҫавсене халалласа эпир ҫак стендсене тунӑ ӗнтӗ. Пирӗн шкулта чӑвашлӑха упрас тесе питӗ нумай тӑрӑшатпӑр. Питӗ лайӑх специалистсем ӗҫлеҫҫӗ пирӗн вӑл енӗпе. Юлашки вӑхӑтра эпир хамӑр культурӑна манса кайма пуҫларӑмӑр. Ҫапла и паянхи уяв ҫакӑн пек шайра туни пирӗн Чутай районӗнче, Чӑваш Республикинче, Мӑн Этмен шкулӗнче ирттерни питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Культура вӑл юрӑ, культура вӑл такмак, культура вӑл фольклор. Ӑна ытти чӗлхепе юрлаймастӑн, ытти чӗлхепе каласа параймастӑн ӗлӗкхи йӑла-йӗркесене. Ӑна чӑваш чӗлхипе калаҫмалла, анне панӑ чӗлхепе. Конгресс хастарӗсем кашни хӑйне евӗрлӗ пултаруллӑ, кирлӗ ӗҫ тӑваҫҫӗ. Раиса Сарпи, Светлана Асамат сӑвӑҫсем, Любовь Вазюкова, Зинаида Воронова, Раиса Васильева ал ӗҫ ӑстисем, Людмила Кинер, Наталья Арсентьева, Людмила Засыпкина юрӑҫсемпе фольклор ӑстисем, Алиса Лукина ташӑ ӑсти, Пукане театрӗн артисчӗ Елена Шурту пурте Чутай ачисене хӑйсем мӗн пӗлнине вӗрентсе хӑварас тӗллевпе килнӗ. Эпир пӗр-пӗрне питӗ кирлӗ. Эпир ҫыракансене вулакансем кирлӗ. Вулакансене ҫыракансем кирлӗ. Эпир пӗр-пӗринчен вӗренетпӗр пурӑнма ҫак Вот пире Ҫеҫпӗл Мишши каласа панӑ, чӑваш ачи сассуна пар тесе. Эпир кашни хамӑр сасса пама тӑрӑшатпӑр ҫак тӗнчене. Программӑна малалла ачасем тӑсрӗҫ. Вӗсем Чутай тӑрӑхӗнчи йӑла-йӗркепе ҫыхӑннӑ уявсене сӑнласа пачӗҫ. Мӑн Этмен шкулӗнче Шӑнкӑрав, Этмен, Хавас, Шанчӑк, Хунав, Сӑр ачисем, Элӗм фольклор ушкӑнӗсем, Вӑйӑ, Ҫӑварни, Выртмара, Салтак юррисем тата ытти чӑваш йӑлисене кӑтартрӗҫ. Аваллӑха упраса малашлӑха ӗненсе проектӑн тепӗр пайӗ ачасене чӑваш тӗррине, юрри-ташшине тата ытти ӑсталӑха алла илме пулӑшни. Мӑн Этмен шкулӗнче те Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем ӑсталӑх урокӗсене питӗ тӑрӑшуллӑ йӗркелерӗҫ. Ачасем кашни класра йышлӑ пулчӗҫ. Тӗрӗ тӗрлес ӑсталӑха арҫын ачасем те хаваспах вӗренни кӑмӑллӑ пулчӗ. Кунта чӑваш ташши-юрри, вӑйӑ-кулӑ хавассӑн янӑрарӗ. Чӑннипех те уяв уявлах пулчӗ. Чутайра чӑвашлӑх упраннине кӑна мар, аталаннине те кӑтартса пачӗ. Сюжета Чӑваш наци конгресӗн пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева хатӗрленӗ. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.